231 បទគំរាមកំហែង Article 231 treat អំពើគំរាមកំហែងថានឹងប្រព្រឹត្តបទឧក្រិដ្ឋបទមជ្ឈិមប្រឆាំងនឹងបុគ្គលកាលបើការគំរាមកំហែងនេះធ្វើឡើងម្ដងហើយម្ដងទៀតឬសម្ដែងចេញតាមលិខិតរូបភាពឬវត្ថុអ្វីមួយត្រូវផ្តន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារពី1ខែទៅ6ខែនិងពិន័យជាប្រាក់ពី100,000ទៅ1លានរៀល A threat to commit a felony or a misdemeanor against person shall be punishable by imprisonment from 1 to 6 months and a fine from 100,000 to 1 million reals if it is repeated or made by means of written document, image or any kind of object. មាត្រា232បទគំរាមកំហែងដោយមានបញ្ជាឲ្យបំពេញលក្ខខណ្ឌអ្វីមួយ Article 232 Threat accompanied by extortion ការគំរាមកំហែងក្រោមទម្រង់ណាក៏ដោយថានឹងប្រព្រឹត្តរបបឧក្រិដ្ឋរបបមជ្ឈិមប្រឆាំងនឹងបុគ្គលប្រសិនបើការគំរាមកំហែងនោះត្រូវបានធ្វើឡើងដោយឲ្យមានបញ្ជាឲ្យបំពេញលក្ខខណ្ឌអ្វីមួយត្រូវផ្តន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារពី6ខែទៅ2ឆ្នាំនិងពិន័យជាប្រាក់ពី1លានទៅ4លានរៀល A threat to commit a felony or a misdemeanor against persons made by any means whatsoever shall be punishable by imprisonment from 6 months to 2 years and a fine from 1 million to 4 million reals if the threat is accompanied by extortion. មាត្រា233បទគំរាមកំហែងថានឹងសម្លាប់ Article 233 did threat ការគំរាមកំហែងថានឹងសម្លាប់ការបើការគំរាមកំហែងនេះធ្វើឡើងម្ដងហើយម្ដងទៀតឬសម្ដែងចេញតាមលិខិតរូបភាពឬវត្ថុអ្វីមួយត្រូវផ្តន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារពី6ខែទៅ2ឆ្នាំនិងពិន័យជាប្រាក់ពី1លានទៅ4លានរៀល A death threat will be punishable by imprisonment from 6 months to 2 years and fines from 1 million to 4 million reals if it is repeated or made by means of a written document, image or any kind of object. មាត្រា234បទគំរាមកំហែងថានឹងសម្លាប់ដោយមានបញ្ជាឲ្យបំពេញលក្ខខណ្ឌអ្វីមួយ Article 234 death threat accompanied by extortion ការគំរាមកំហែងថានឹងសម្លាប់ក្រោមទម្រង់ណាក៏ដោយប្រសិនបើការគំរាមកំហែងនោះត្រូវបានធ្វើឡើងដោយមានបញ្ជាឲ្យបំពេញលក្ខខណ្ឌអ្វីមួយត្រូវផ្តន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារពី1ឆ្នាំទៅ3ឆ្នាំនិងពិន័យជាប្រាក់ពី2លានទៅ6លានរៀល A death threat made by any means whatsoever shall be punishable by imprisonment from 1 to 3 years and a fine from 2 million to 6 million real if the threat is made together with extortion មាត្រា236បទបង្កឲ្យមានរបួសដោយអចេតនា Article 236 causing involuntary bodily harm បទល្មើសបង្កឲ្យមានរបួសដោយអចេតនាគឺជាអំពើដែលបណ្ដាលឲ្យមានរបួសដល់អ្នកដទៃដោយ causing an injury to another person constitutes an offense of causing involuntary bodily harm if it results from ការធ្វើប្រហែសការមិនប្រុងប្រយ័ត្នការខ្ជិលខ្ជាដែលបង្កឲ្យមានអសមត្ថភាពក្នុងការធ្វើការងារស្មើឬលើសពី8ថ្ងៃ Negligent, recklessness or carelessness causing a disability to the victim for a period of 8 days or more ការបំពានលើកាតព្វកិច្ចសន្តិសុខឬកាតព្វកិច្ចប្រុងប្រយ័ត្នដែលច្បាប់តម្រូវ breach of the safety requirement or due diligence imposed by law បង្ករបួសដោយអចេតនាទៅផ្តន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារពី6ខែទៅ2ឆ្នាំនិងពិន័យជាប្រាក់ពី1លានរៀលទៅ4លានរៀល causing involuntary bodily harm shall be punishable by imprisonment from 6 months to 2 years and a fine from 1 million to 4 million reals ការបំពានផ្លូវភេទ sexual assault ការរំលោភសេះសន្តិវៈ rape មាត្រា239បទរំលោភសេពសន្តិវៈ Article 239 Definition of rape គ្រប់អំពើបញ្ចូលអង្គជាតិតាមបែបណាក៏ដោយឬអំពើបញ្ចូលឧបករណ៍ណាមួយទៅក្នុងអង្គជាតិដែលប្រព្រឹត្តទៅលើអ្នកដទៃទោះបីជាភេទដូចគ្នាឬមិនដូចគ្នាក៏ដោយការប្រើហិង្សា
ការបង្ខិតបង្ខំការគំរាមកំហែងឬដោយការឈ្មោះឱកាសគឺជាបទរំលោភសិទ្ធិសន្តិវៈ Rape shall mean any act of sexual penetration which with a sexual organ or an object committed against another person of either sex by violence, coercion, threat, or by being opportunistic. បទរំលោភសិទ្ធិសន្តិវៈដែលប្រតិទល់ដល់ពន្ធនាគារពី5ឆ្នាំទៅ10ឆ្នាំ Rape shall be punishable by imprisonment from 5 to 10 years នីតិភាពនៃការរួមភេទត្រូវបានកំណត់ចាប់ពីអាយុ15ឆ្នាំឡើងទៅ The age for sexual majority shall be 15 years of age មាត្រា240ស្ថានទម្ងន់ទោសដោយការសាមជ្ឈបាយប្រើប្រាស់ឬទាក់ទងនឹងជនល្មើស Article 240 aggravating circumstances mean use of stature of perpetrator បទរំលោភសិទ្ធិសន្តិវៈតែប្រតិទល់ដាក់ពន្ធនាគារពី7ឆ្នាំទៅ15ឆ្នាំកាលបើបទល្មើសនេះប្រព្រឹត្តឡើង Rape shall be punishable by imprisonment from 7 to 15 years if it is committed ដោយប្រើអាវុធឬគំរាមកំហែងនឹងអាវុធ with the use of or threatened use of weapon ដោយការប្រើគ្រឿងញៀនឬគ្រប់វិធីដែលនាំឲ្យជនរងគ្រោះបាត់បង់ឬចុះខ្សោយលទ្ធភាពទប់ទល់ with the use of a narcotic or any means liable to overcome or weaken the victim resistance ដោយបុគ្គលដែលមានអំណាចទៅលើជនរងគ្រោះ by any person having authority over the victim ដោយបុគ្គលដែលរំលោភអំណាចដែលមុខងាររបស់ខ្លួនបានបុគ្គលឲ្យ by any person abusing authority vested in him or her by his authority ដោយបុគ្គលច្រើនរូបដែលប្រព្រឹត្តឡើងក្នុងឋានៈជាចារីសហចារីអ្នកប្រាគំនិតនិងអ្នកសំគំនិត by several person acting as perpetrators co-perpetrators instigators or accomplices មាត្រា241ស្ថានទម្ងន់ទោសទាក់ទងទៅនឹងជនរងគ្រោះ Article 241 aggravating circumstances stature of the victim មាត្រា244ស្ថានទម្ងន់ទោសដោយសារមរណភាពនៃជនរងគ្រោះ Article 244 aggravating circumstances death of the victim បទរំលោភសិទ្ធិសន្តិវៈត្រូវបានទាញទោសដាក់ពន្ធនាគារពី15ឆ្នាំទៅ30ឆ្នាំកាលបើបទល្មើសនេះបណ្ដាលឲ្យជនរងគ្រោះស្លាប់ដោយគ្មានចេតនាសម្លាប់ Rape shall be punishable by imprisonment from 15 to 13 years if without intent to kill it result in the death of the victim or it leads to the suicide of the victim ការបំពានខាងផ្លូវភេទដទៃទៀត other several as other sexual assault មាត្រា246បទប្រតូកេខ្មាស់ Article 246 definition on indecent assault គ្រប់អំពើប៉ះពាល់ស្ទីបង្អែកគេភេទឬផ្នែកភេទផ្សេងទៀតរបស់បុគ្គលដទៃតែបុគ្គលនោះមិនស្ម័គ្រផងទេឬបង្ខំបុគ្គលដទៃឲ្យប្រព្រឹត្តអំពើនេះមកលើខ្លួនឬទៅលើតែបុគ្គលក្នុងគោលបំណងធ្វើឲ្យរំជួលឬរីករាយដល់ចំណង់ទៅពេលរបស់ជនល្មើសគឺជាអំពើប្រតូកេខ្មាស់ touching fondling or caressing the sexual organ or other part of a person without the person consent or coercing another person to perform such act of the perpetrator himself or herself or a third person for the purpose of arousing the perpetrator or providing sexual pleasure to the perpetrator constitute indecent assault អំពើបន្ទោកេខ្មាស់ត្រូវបានទាញទោសដាក់ពន្ធនាគារពី1ឆ្នាំទៅ3ឆ្នាំនិងពិន័យជាប្រាក់ពី2លានរៀលទៅ6លានរៀល Indecent assault shall be punishable by imprisonment from 1 to 3 years and a fine from 2 million to 6 million years មាត្រា248ស្ថានទម្ងន់ទោសទៅនឹងជនរងគ្រោះដូចនឹងការរៀបរាប់មុនដែរមាត្រា249បទបង្ហាញគេភេទ
Article 249 Indecent Exposure អំពើបង្ហាញកេរ្តិ៍ភេទដែលនាំឲ្យអ្នកដទៃមើលឃើញនៅក្នុងទីកន្លែងមួយដែលសាធារណជនអាចមើលឃើញត្រូវផ្តន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារពី6ថ្ងៃទៅ3ខែនិងពិន័យជាប្រាក់ពី100,000 រៀលទៅ500,000 រៀល Any indecent exposure to other in a public place shall be punishable by imprisonment from 6 days to 3 months and a fine from 100,000 to 500,000 reals មាត្រា250បទរុកគុណផ្លូវភេទ Article 250 Definition of sexual harassment អំពើរុកគុណខាងផ្លូវភេទគឺជាអំពើដែលបុគ្គលម្នាក់រំលោភអំណាចដែលមុខងាររបស់ខ្លួនប្រកបឲ្យធ្វើការគៀបសង្កត់ម្ដងហើយម្ដងទៀតទៅលើអ្នកដទៃក្នុងគោលបំណងទទួលការអនុគ្រោះខាងផ្លូវភេទ Sexual harassment shall mean the abuse by one person of the authorities confers by his or her function against another person for the purpose of applying pressure repeatedly in order to obtain sexual favors អំពើរុកគុណផ្លូវភេទត្រូវផ្តន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារពី6ថ្ងៃទៅ3ខែនិងពិន័យជាប្រាក់ពី100,000 ទៅ 500,000 រៀល Sexual harassment shall be punishable by imprisonment from 6 days to 3 months and a fine from 100,000 to 500,000 reals មាត្រា253បទចាប់ឃុំឃាំងនិងបង្ខាំងដោយខុសច្បាប់ Article 253 Arrest, detention and unlawful confinement បុគ្គលដែលចាប់ដែលឃុំឃាំងឬដែលបង្ខាំងបុគ្គលផ្សេងទៀតដោយគ្មានបញ្ជាពីអាជ្ញាធរស្របច្បាប់ឬក្រៅពីករណីដែលច្បាប់អនុញ្ញាតត្រូវផ្តន្ទាទោស Anyone who without judicial authorization or who unlawfully arrest, detain or unlawfully confine another person shall be punishable by imprisonment ដាក់ពន្ធនាគារពី1ឆ្នាំទៅ3ឆ្នាំបើការចាប់ឃុំឃាំងឬការបង្ខាំងខ្លួនតាមរយៈពេលតិចជាង48ម៉ោង from 1 or to 3 years if the arrest, detention or unlawful confinement is for less than 48 hours ដាក់ពន្ធនាគារពី3ឆ្នាំទៅ5ឆ្នាំបើការចាប់ឃុំឃាំងឬការបង្ខាំងតាមរយៈចាប់ពី48ម៉ោងដល់តិចជាង1ខែ from 3 to 5 years if the arrest, detention or unlawful confinement is for more than 48 hours but less than 1 month ដាក់ពន្ធនាគារពី5ទៅ10ឆ្នាំបើការចាប់ការឃុំឃាំងឬការបង្ខាំងខ្លួនមានរយៈពេលស្មើឬលើសពី1ខែ from 5 to 10 years if the arrest, detention or unlawful confinement is for 1 month or over មាត្រា254ស្ថានទម្ងន់ទោស Article 254 Aggravating circumstances បុគ្គលដែលចាប់ដែលឃុំឃាំងឬដែលបង្ខាំងបុគ្គលផ្សេងទៀតដោយគ្មានបញ្ជាពីអាជ្ញាធរស្របច្បាប់ឬក្រៅពីករណីដែលច្បាប់អនុញ្ញាតឲ្យផ្តន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារពី15ឆ្នាំទៅ30ឆ្នាំក្នុងករណីដូចខាងក្រោម Anyone who without judicial authorization or who unlawful arrest, detain or unlawful confine another person shall be punishable by imprisonment from 15 to 16 years in follow cases ដោយមានទរណកម្មឬអំពើឃោរឃៅ The arrest, detention or unlawful confinement is accompanied by torture or act of cruelty បណ្ដាលឲ្យមានមនុស្សស្លាប់ដោយគ្មានបំណងនិងធ្វើឲ្យស្លាប់ The arrest, detention or unlawful confinement is followed by the unintentional death of the person ប្រព្រឹត្តក្នុងគោលដៅជំរិតយកទ្រព្យសម្បត្តិឬទាមទារឲ្យបំពេញលក្ខខណ្ឌអ្វីមួយ If the arrest, detention or unlawful confinement is committed to excuse the payment of the ransom or to demand fulfillment of a condition ការប៉ះពាល់ដល់សេរីភាពដទៃទៀត under deprivation of liberty មាត្រា256បទដណ្ដើមកាន់កាប់នយោបាយដឹកជញ្ជូន Article 256 Hijacking of a means of transport អំពើដណ្ដើមយកឬត្រួតត្រាលើមធ្យោបាយដឹកជញ្ជូនដែលមានបុគ្គលច្រើនរូបជិះក្នុងនោះ
ដោយហិង្សាឬដោយការគំរាមកំហែងថានឹងប្រើហិង្សាទៅប្រតិទោដាក់ពន្ធនាគារពី5ឆ្នាំទៅ10ឆ្នាំ Seizing or taking control by violence or threat of violence of any means of transportation carrying people shall be punishable by imprisonment from 5 to 10 years មាត្រា261បទប៉ះពាល់ដល់បូរណភាពនៃសាកសព Article 261 Violation of physical integrity of a corpse អំពើប៉ះពាល់ដល់បូរណភាពនៃសាកសពត្រូវបានទាញទោសដាក់ពន្ធនាគារពី1ខែទៅ1ឆ្នាំនិងពិន័យជាប្រាក់ពី100,000ទៅ2លានរៀល Violating the physical integrity of a corpse shall be punishable by imprisonment from 1 month to 1 year and a fine from 100,000 to 2 million riyals មាត្រា262បទប្រមាថទីបញ្ចុះសព Article 262 Desecrating burial grounds អំពើប្រមាថតាមមធ្យោបាយណាមួយក៏ដោយទៅលើផ្លូវទីបញ្ចុះសពកោឬទៅលើសំណង់ដែលកសាងឡើងសម្រាប់រំលឹកវិញ្ញាណក្ខន្ធនៃអ្នកទទួលមរណភាពត្រូវបានទាញទោសដាក់ពន្ធនាគារពី1ខែទៅ1ឆ្នាំនិងពិន័យជាប្រាក់100,000ទៅ2លានរៀល Desecrating tomb, burial grounds, stupa or monument erected in the memory of the dead by any means whatever shall be punishable by imprisonment from 1 month to 1 year and a fine from 100,000 to 2 million riyals មាត្រា278បទស៊ីសំណូកនៃនយោជក Article 278 Requesting or accepting bribe by employees អំពើប្រព្រឹត្តដោយនយោជកដែលសូមឬយល់ព្រមទទួលអំណោយជំនួនការសន្យាឬអត្ថប្រយោជន៍ណាមួយដើម្បីបំពេញឬមិនបំពេញកិច្ចណាមួយនៃមុខងាររបស់ខ្លួនដោយនយោជកមិនបានដឹងនិងគ្មានការព្រមព្រៀងពីនយោជកទេនោះត្រូវបានទាញទោសពី6ខែទៅ2ឆ្នាំពិន័យជាប្រាក់ពី1លានទៅ4លានរៀល An employee who requests or accepts unknown to his or her employer or without his or her authorization any donation, gift, promise or reward for performing or refraining from performing an act pertaining to his or her duty shall be punishable by imprisonment from 6 months to 2 years and a fine from 1 million to 4 million riyals មាត្រា284បទសច្ចាកម្ម Article 284 Procuring សច្ចាកម្មគឺជាអំពើទាញយកអត្ថប្រយោជន៍ហិរញ្ញវត្ថុពីអំពើបេសកចាររបស់អ្នកដទៃ Procuring shall mean making a financial gain out of the prostitution of others ជួយឬការពារអំពើបេសកចាររបស់អ្នកដទៃឬរៀបចំតាមក្រុមនយោបាយនៃសកម្មភាពបេសកចារ aiding in or protecting the prostitution of others or organizing in whatever manner prostitution ជ្រើសរើសពង្រត់ឬអូសទាញបុគ្គលណាមួយធ្វើបេសកចារ recruiting abducting or inducing a person into prostitution ធ្វើការគៀបសង្កត់លើបុគ្គលណាមួយដើម្បីឲ្យបុគ្គលនោះធ្វើបេសកចារ exercising pressure on any person to become a prostitute សច្ចាកម្មត្រូវបានទាញទោសដាក់ពន្ធនាគារពី2ឆ្នាំទៅ5ឆ្នាំនិងពិន័យជាប្រាក់ពី4លានទៅ10លានរៀល Procuring shall be punishable by imprisonment from 2 to 5 years and a fine from 4 million to 10 million riyals មាត្រា289ស្ថានទម្ងន់ទោសទាក់ទងទៅនឹងជនរងគ្រោះ Article 289 Aggravating circumstances status of the victim សច្ចាកម្មត្រូវបានទាញទោសដាក់ពន្ធនាគារពី7ឆ្នាំទៅ15ឆ្នាំកាលបើជនបុគ្គលដែលធ្វើបេសកចារនោះជាអតិថិជន Procuring shall be punishable by imprisonment from 7 to 15 years if the person engaging in the prostitution is a minor មាត្រា290ស្ថានទម្ងន់ទោសដោយសារការធ្វើទរណកម្មឬអំពើឃោរឃៅ Article 290 Aggravating circumstances torture or act of cruelty សច្ចាកម្មត្រូវបានទាញទោសដាក់ពន្ធនាគារពី10ឆ្នាំទៅ20ឆ្នាំកាលបើសច្ចារិកសច្ចារិកាឬជនជាមេបេសកបានប្រើប្រាស់ទរណកម្មឬអំពើឃោរឃៅចំពោះបុគ្គលដែលធ្វើបេសកចារ
Procuring shall be punishable by imprisonment from 10 to 20 years if the procurer inflicts torture or act of cruelty on the person engaging in prostitution ការប៉ះពាល់ផ្សេងទៀតដល់សេចក្តីថ្លៃថ្នូរ other violations of dignity មាត្រា297បទស្វឹងជាក់ស្ដែង Article 297 Intoxication បុគ្គលណាដែលស្ថិតនៅក្នុងសភាពស្រវឹងយ៉ាងជាក់ស្ដែងទៅលើផ្លូវសាធារណៈត្រូវប្រន្ទាទោសពិន័យជាប្រាក់ពី 5,000 រៀលទៅ 10,000 រៀល Any person who is manifestly drunk off on a public thoroughfare shall be punishable by a fine from 5,000 to 10,000 riyals មាត្រា299បទរំលោភលើលំនៅដ្ឋាន Article 299 breaking and entering into the dwelling place អំពើប្រព្រឹត្តដោយមានហិង្សាការបង្ខិតបង្ខំការគំរាមកំហែងឬឧបាយកលចូលទៅក្នុងនៅឋានអ្នកដទៃនោះតែប្រន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារពី1ខែទៅ1ឆ្នាំពិន័យជាប្រាក់ពី100,000ទៅ2លានរៀលលើកលែងតែករណីដែលច្បាប់អនុញ្ញាត entering or dwelling place entering the dwelling place of another person by act of violence or by coercion, threat or maneuvers, except where authorized by law, shall be punishable by imprisonment from 1 month to 1 year and a fine from 10,000 to 2 million riyals មាត្រា301បទស្ដាប់ឬថតពាក្យសម្ដីឯកជន Article 301 intercepting or recording private conversation អំពើស្ដាប់ឬថតសម្ដីដែលនិយាយថាជាជនឯកជនឬជាការសម្ងាត់ដោយគ្មានការយល់ព្រមពីបុគ្គលដែលមានការពាក់ព័ន្ធនោះទៅប្រន្ទាទោសពី1ខែទៅ1ឆ្នាំពិន័យជាប្រាក់ពី100,000ទៅ2លានរៀលលើកលែងតែការច្បាប់អនុញ្ញាត intercepting or recording word uttered in private or confidential circumstances without the consent of the person concerned except where authorized by law shall be punishable by imprisonment from 1 month to 1 year and a fine from 100,000 to 2 million riyals មាត្រា302បទប៉ះពាល់ដល់សិទ្ធិខាងរូបភាពនៃបុគ្គល Article 302 violation of privacy recording of person image អំពើថតរូបភាពនៃបុគ្គលនៅទីកន្លែងឯកជនដោយគ្មានការព្រមព្រៀងពីបុគ្គលនោះទេទៅប្រន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារពី1ខែទៅ1ឆ្នាំនិងពិន័យជាប្រាក់ពី100,000ទៅ2លានរៀលលើកលែងតែករណីដែលច្បាប់អនុញ្ញាតត្រូវ Recording the image of a person who is in the private place without the person consent of the person concerned, except where authorized by law, shall be punishable by imprisonment from 1 month to 1 year and a fine from 100,000 to 2 million riyals. ការបរិហាកេរ្តិ៍និងការជេរប្រមាថ defamation and product public insult មាត្រា305បទបរិហាកេរ្តិ៍ជាសាធារណៈ Article 305 definition of defamation គ្រប់ការអះអាងបំភ្លើសឬការទម្លាក់កំហុសដល់អសុទ្ធចិត្តលើអំពើណាមួយដែលនាំឲ្យបុគ្គលប៉ះពាល់ដល់កិត្តិយសឬកិត្តិស័ព្ទនៃបុគ្គលឬនៃស្ថាប័នគឺជាបទហាកេរ្តិ៍ Defamation shall be any allegation or charge made in bad faith which tend to injury the honor or reputation of a person or an institution ត្រូវពិន័យជាប្រាក់ពី100,000ទៅ10លានរៀលបទបរិហាកេរ្តិ៍ដែលប្រព្រឹត្តតាមមធ្យោបាយណាមួយដូចទៅ Defamation shall be punishable by a fine from 100,000 to 10 million riyals if it is committed by any of following meaning តាមសម្ដីទោះជាប្រភេទណាក៏ដោយដែលបញ្ចេញនៅទីសាធារណៈឬនៅក្នុងសាលប្រជុំសាធារណៈ Any word whatever uttered in a public place or in a public meeting តាមលិខិតឬគំនូរទោះជាប្រភេទណាក៏ដោយដែលផ្សព្វផ្សាយនៅក្នុងចំណោមសាធារណជនឬដាក់តាំងឲ្យសាធារណជនមើល Written document or pictures or any tabloids or display to the public តាមគ្រប់មធ្យោបាយទូរគមនាគមន៍សោទស្សន៍សម្រាប់សាធារណជន Any audio visual communication intended for the public មាត្រា307ការជេរប្រមាថជាសាធារណៈ Article 307 definition of public insult
គ្រប់ពាក្យជាគ្រប់ពាក្យប្រមាថគ្រប់ពាក្យមើងងាយឬគ្រប់ពាក្យត្រូវគួរដែលគ្មានការទម្លាក់កំហុសទៅលើអំពើណាមួយគឺជាការជាប្រមាថ insult show mean outrageous expression term of contempt of any invective that does not involve any imputation of fact ទៅពិន័យជាប្រាក់ពី100,000ទៅ10លានរៀលបទជេរប្រមាថដែលប្រព្រឹត្តឡើងតាមមធ្យោបាយណាមួយដូចទៅ an insult committed by any of the following means shall be punishable by a fine from 100,000 to 10 million riyals តាមពាក្យសម្ដីទោះជាប្រភេទណាក៏ដោយដែលបញ្ចេញនៅទីសាធារណៈឬក្នុងពេលប្រជុំ any word whatsoever uttered in public place or in the public meeting តាមលិខិតឬគំនូរទោះជាប្រភេទណាក៏ដោយដែលផ្សព្វផ្សាយទៅក្នុងចំណោមសាធារណជនឬឲ្យសាធារណជនមើល written document or picture of any type release or display to the public តាមក្រុមវិទ្យុបាយទូរគមនាគមន៍ទូទៅសម្រាប់សាធារណជន any audio visual communication intended for public ការប្តឹងបរិហារបង្កាច់គេ malicious denunciation មាត្រា331បទប្តឹងបរិហារបង្កាច់គេ article 311 definitions of malicious denunciation ការប្តឹងបរិហារបង្កាច់គេគឺជាអំពើប្តឹងបរិហារអំពីអំពើដែលគេដឹងថាមិនពិតហើយដែលនាំឲ្យមានទរណកម្មព្រហ្មទណ្ឌឬវិន័យបើការប្តឹងបរិហារនេះទៅបានផ្ញើទៅដល់ malicious denunciation is a denunciation of a fact which is known to be false and liable to cause criminal or disciplinary sanction if it is sent to អាជ្ញាធរមានសមត្ថកិច្ចដើម្បីចាត់ការដូចជាចៅក្រមមន្ត្រីនគរបាលយុតិធម៌ឬនយោជកcompetent authorities to take action including judicial police officer or an employers បុគ្គលដែលមានអំណាចប្តឹងទៅអាជ្ញាធរមានសមត្ថកិច្ច any person having the power to refer it to the competent authority មាត្រា312 ទោសដែលត្រូវអនុវត្តនិងលក្ខខណ្ឌនៃការចោទប្រកាន់ Article 312 applicable penalty and conditions for pre-prosecution ការប្តឹងបរិហារបង្កាច់គេទៅប្រតិទោសដាក់ពន្ធនាគារពី1ខែទៅ1ឆ្នាំនិងប្រតិប្រាក់ពី100,000ទៅ2លានរៀល Malicious denunciation shall be punishable by imprisonment from 1 month to 1 year and a fine from 100,000 to 2 million riyals បណ្ដឹងអាជ្ញានៃបទល្មើសនេះផុតអាជ្ញាយុកាក្នុងរយៈពេល1ឆ្នាំ The statute of limitation of this criminal action is 1 year មាត្រា321បបបង់អនិច្ចជន Article 331 penalty for abandonment of minors អំពើរបស់បុគ្គលមានអំណាចថែរក្សាដែលបង់អនិច្ចជនអាយុតិចជាង15ឆ្នាំទៅ5ទីទៅដល់ពន្ធនាគារពី1ឆ្នាំទៅ5ឆ្នាំពិន័យជាប្រាក់ពី2លានទៅ10លានរៀលប្រសិនបើអំពើបង់នោះបណ្ដាលឲ្យអន្តរាយដល់សុខភាពឬសន្តិសុខរបស់អនិច្ចជននោះ The abandonment of the minor under 15 years of age by a legal custodian shall be punishable by imprisonment from 1 to 5 years and a fine from 2 million to 10 million riyals where the circumstance of the abandonment endangers the health or safety of the minor ការបបង់គ្រួសារ abandonment of family មាត្រា324ការបបង់គ្រួសារ Article 324 abandonment of family ការមិនគោរពតាមសេចក្តីសម្រេចស្ថាពររបស់តុលាការដោយមិនព្រមព្រៀងក្នុងរយៈពេល2ខែយ៉ាងតិចនៅអាហារូបកាតព្វកិច្ចដល់សហព័ន្ធឬអតីតសហព័ន្ធរបស់ខ្លួនដល់កូនជាអតិថិជនដល់បច្ចាញាតិឬបុព្វញាតិដល់ញាតិផ្សេងទៀតរបស់ខ្លួននោះត្រូវបានទីទៅដាក់ពន្ធនាគារពី1ខែទៅ1ឆ្នាំនិងពិន័យជាប្រាក់ពី100,000ទៅ2លានរៀល Failure to comply with a final court decision to pay alimony payable to one's spouse
or a spouse to a minor or to a descendant, and an ascendant or other relative for more than 2 months shall be punishable by imprisonment from 1 month to 1 year and a fine from 100,000 to 2 million years. មាត្រា326 បទមិនព្រមប្រគល់អនិច្ចជន Article 326 Failure to hand over minors អំពើប្រព្រឹត្តដោយគំនិតទុច្ចរិតមិនព្រមប្រគល់អនិច្ចជនឲ្យទៅបុគ្គលដែលមានសិទ្ធិទាមទារនោះត្រូវប្រន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារពី1ខែទៅ1ឆ្នាំនិងពិន័យប្រាក់ពី100,000ទៅ2លានរៀល Maliciously failing to hand over a minor to a person who has the right to claim shall be punishable by imprisonment from 1 month to 1 year and a fine from 100,000 to 2 million years. មាត្រា327បទដកយកអនិច្ចជន Article 327 Taking away of minors អំពើដកយកអនិច្ចជនដោយផ្ទុយច្បាប់ពីបុគ្គលដែលថែរក្សាស្របច្បាប់ត្រូវប្រន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារពី1ខែទៅ1ឆ្នាំនិងពិន័យប្រាក់ពី100,000ទៅ2លានរៀល Taking away a minor from a person who has legal custody shall be punishable by imprisonment from 1 month to 1 year and a fine from 100,000 to 2 million years ព័ត៌មាននេះត្រូវប្រន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារពី1ឆ្នាំទៅ3ឆ្នាំនិងពិន័យប្រាក់ពី2លានទៅ6លានរៀលប្រសិនបើអនិច្ចជនត្រូវបានរក្សាទុកនៅក្រៅដែនដីប្រជាជាតិកម្ពុជា The offence shall be punishable by imprisonment from 1 year to 3 years and a fine from 2 million to 6 million years if the minor is kept outside the territory of Kingdom of Cambodia មាត្រា330បទញុះញង់ឲ្យបោះបង់ទារក Article 330 Incitement to abandon a child អំពើនៅក្នុងគោលដៅចង់បានកម្រើកញុះញង់ដោយផ្ទាល់ដល់ឪពុកម្ដាយឬដល់ឪពុកឬម្ដាយឲ្យបោះបង់ទារកដែលកើតមកហើយឬដល់នឹងកើតត្រូវបានទាញទោសដាក់ពន្ធនាគារពី1ខែទៅ6ខែពិន័យប្រាក់ពី100,000ទៅ1លានរៀល The direct incitement for pecuniary gain of one or both parents who abandon a child born or to be born shall be punishable by imprisonment from 1 month to 6 months and fine from 100,000 to 1 million years.